for you with 1,000 freaks next to me. If you fuck with my head, you get the worst of me. I cut your head off, spill your blood, you're my enemy. My mind is still playing tricks on me. Serca, serca! Xe late co Nesquik, vado anch'io, neno. Trova gnente. Putana merda! Prova a tirare su el cuercio. Dai! Vale menco ti i to morti, ario qua. Verxio! Oh! Soio o no soio figo? Te dago via. S-ciopa! Crepa! Mori! Figa! Troia! Merda! Bona! Vaca! Impestada! Sota! Inbriaga! Marsa! Porca merda! No a taia na sborada! Sta fermo co chea sega, te dago na sberla, te buto via a testa! No voi che taemo e caene. Voi che se taemo el caso. Forse go capìo chi che sta a meterne qua. Ma va, e dime chi che xe, Dio bo. Un goldon, un siga. Che fa un casin de stronsae. E dime chi che l'è, Dio bo. Deso te conto come che xe scominsià a storia. Che gran spusa de merda! Sto zio se ga pure cagà doso. Stava girando in un porno amatoriale sadomaso, quando si è accorto che de bote gli aveva messo un grande dose di purgante nel caffè. Per cercare il cesso, si è ferito talmente tanto che se l'è fatta sotto. Abbiamo trovato anche questo. De bote, faci sognare. Prendilo in blonde. De bote xe un fan casista, fa canson del caso. A dire el vero, parlando cusì tecnicamente no xe un rapper, no ga un minimo de flow, de metrica. Lu dixe quatro buei in croxe e xe fato. E chi no scolta i so dischi, li copa. Abbiamo scoperto un'altra cosa, anzi due. In questo buco credo che a De Botte piace i pornazzi, vedete? Qui spiava le ragazze mentre facevano la doccia. C'era anche nei luoghi del delitto scorsi, ma stavolta ha lasciato un goldone. Prendilo in blonde. Ok, negro. E ora che ghemo da farghe na super mega operasion a sto pasiente. Sto qua xe la so tega, gavì da ndar là a slongarla. Meterghe do bae giganti in modo che co va da sborare fa un geto adeguato ale sue potensialità. Se no dovese funsionare, stacheve tuto e pasè co la ruspa. Ga mai dito de stronsae? Che te svei? Ma va cagarte doso, sfigà! Ti ghe na facia che te tiro na sberla, te meto a testa al posto del culo. Va fora dai coioni, sfigà de merda! Dotor Galdo? Probabilmente un po' qualchidun ga da ricever na pasada de bote dal sotoscrito. Ciao fioi, se vedemo! Chi xe con queo che ga voia de rompere i coioni? Dottor Goldon, sono Detective Negro, lui è Park. Oh là, che bel che xe vegnù qua, dotore, in foto. Gavì poco, dotor Palculo. Scusi se l'abbiamo rotto il cazzo, eh. Come sta, dottore? Tutto bene? Va tranquilo. Che caso vuoi? Ci dispiacerebbe dirci dove era ieri stanotte, dottore? Mi dica. Beh, a putane dove te si andà? Lei conosce le miglior puttane a basso costo, negre, slave, rumene. Si venga a fare un giro con noi in centrale, dottore. Se no multemo, dottore. No, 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 fioi, no se ne parla. E xe mia amiche dopo voialtri che metì l'ocheto su la figa. No, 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 no me fido. Con ti me lo bale, ci porti subito a putane, putana Eva, ga capìo? Ah, cioè, ma che caso ci voglio dire? Allora io tiro fuori questo goldone. Oh. Sgamà in bomba. Caso, dove trovà sto goldon? Ma quanto mona ti xe, che asi goldoni in giro pal mondo? No so come sia finìo là el goldon, va ben? Consta che te sgama to mojer, te fa el culo par ben. Dove caso jerito ieri? Dove? Ma... E alora? Dime dove che te si ndà che sbaro. Ma putane, va ben, gheto capìo? Che caso femo deso? Scolta, dighe che te si ndà a putane, caso vuto che te diga? To mare magari te bastona, ma almanco i ghemi no te rompe più i coioni. Chi avrà mai messo il preservativo usato nella scena del crimine? E chi vorrà mai incastrare il dottor Goldon? Tutto questo nella prossima puntata. Ma che ne so, fine terza puntata.